Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame AutoCAD Civil 3D õpet. Eelnevates videotes me oleme rääkinud pinnaobjekti loomisest, oleme vaadanud ka AutoCAD Civil 3D erinevaid töövahendeid, kuidas disainida uut pinnaobjekti, kaasates muuhulgas siis ka kujundamise töövahendeid. Ja ühel hetkel, kui me oleme lõpetanud maapinna mudeli disaini, sealhulgas siis ka sõidutee, kruntide ja näiteks ka tiigi, siis jääb üle need üksikud disainid kombineerida ühte tervikusse. Olles seda teinud, on meil võimalik analüüsida oma disaini, et see vastaks erinevatele disaini- ja ehitusnõuetele. Nende analüüsi vahe tulemustena võib tekkida vajadus disaini muuta, seega me liigume just kui disaini järkjärgulisse parendamise faasi, kus me disainime, analüüsime, redigeerime ja jälle disainime, analüüsime, redigeerime. Seega seda võib kokku võtta kui disaini optimeerimist. Kui sellega oleme ühele poole saanud, siis jääb üle disaini annoteerida ja sestap selles videos me vaatamegi lähemalt, kuidas üksikuid disaini pinnaobjekte kombineerida, me vaatame, kuidas pinnaobjekte analüüsida, me vaatame ka viise, kuidas arvutada maapinna mahtusid ja seejärel vaatame ka, kuidas sildistada maapinnaobjekte. Esmalt keskendume viisidele, kuidas saab kombineerida disainitud pinnaobjekte. Mäletatavasti me oleme eelnevates videotes ka näidanud, et pinnaobjektid võivad olla väga erinevat liiki. Olemasolev maapind, teekorridor mudelist saadud pinnaobjekt, kruntide kujundamise käigus saadud maapinnaobjekt või näiteks tiigist tulenev maapinnaobjekti täiendus. Seega me disainisime just kui üksikuid osasid, sest nii on lihtsam ja seejärel me paneme need üksikud disaini komponendid kokku oma vahel. Ja selle tulemusena me saame ühe maapinnaobjekti. AutoCAD Civil 3D's on meil selleks väga lihtsad töövahendid pinnaobjekte oma vahel kokku panna. Sisuliselt me teeme seda kleepimise läbi, ingliskeeles siis paste. Nagu sa kopeerid ja kleebid teksti oma tekstiredaktoris, on võimalik AutoCAD Civil 3D's teostada sarnaseid operatsioone maapinnaobjektidega. Ühte maapinnaobjekti kopeerida teise. Oluline on siiski mõista, et kui me lihtsalt kleebime selle maapinnaobjekti mõnda teise maapinda, siis dünaamika muutub koos. Ehk siis kui algne maapinnaobjekt põhjustab ka kleebitava pinnaobjekti muutus, siis see teostatakse. Kleepimise töövahendi ma leian muuhulgas ka Toolspace paletil Prospector Paan, liigun seejärel Surfaces sektsiooni, valin näiteks EG, seejärel Definition ja kui teen Edit peal parema klõpsu, siis ma näen siin alamkäsuna ka Paste Surface. Täpselt sama ma saan teha ka riba kaudu, kui ma valin näiteks ühe pinnaobjekti ja riba peal klikin Edit Surface nupul, siis ka siin on olemas valik Paste Surface. Nüüd juhul, kui ma peaks töötama ka rohkem kui kahe pinnaobjektiga, siis on mul võimalik ka seadistada, mis järjekorras neid pinnaobjekte kleebitakse. Seda järjekorda on mul võimalik paika panna pinnaobjekti properties dialogis. Kui ma valin siit pinnaobjekti, teen parema klõpsu ja võtan Surface Properties, siis paanil Definition on mul alumises sektsioonis tegevuste järjekord, Operation Type, ja seda järjekorda on mul võimalik redigeerida, muuta. Ja tegevuseks on ka pinnaobjektide kleepimine, iga pinnaobjekti kleepimine omaette tegevus. Teeme selle kohta ka näite, klikin Open ja valin File Combining Surfaces, Open. Selles failis on näha, et kruntide disain on lõpetatud, mida esitavad ka rohelised ning sinised tunnusjooned. Lisaks on ka kujundatud kruntide 73 ja 76 vaheline ala, et on siis leitud ühendus olemasolema maapinnaga. Ja meie ülesanne on luua siis üks koond pinnaobjekt. Selleks ma lähen Toolspace paletile, Prospector paanil klikin Surfaces ja vaatan, et mul on siin hetkel siis terve rida erinevad pinnaobjekte. Lisan uue, teen Surfaces peal parema klõpsu, valin Create Surface ja annan nimeks FG Final ning Style kontrollin, et oleks Contours 0.5, 2.5 Design. Seejärel OK. Siia nimekirja tekib nüüd uus pinnaobjekt FG Final. Seejärel laiendangi FG Final rida ka Definition ning Edits sektsioonis teen parema klõpsu ja valin Paste Surface. Kuvatakse dialog Select Surface to Paste. Valin Lots X exterior ja klikin OK. Ma peaksin tähele panema uusi kontuurjooni, need siis kuuluvad sellele kleebitud pinnaobjektile. Kui ma vaatan aga isomeetriat all paremas nurgas, kui ma suurendan siin sisemistele kruntidele, siis ma näen, et üle minu sõidutee lähevad juhuslikud kontuurjooned ja seda sama ka siis vasakus vaates. Ma suurendan veidi vasakut vaadet nii, et saaksin lihtsamini valida ühest sinisest või punasest kontuurjoonest oleva pinnaobjekti. Seejärel riba peal klikin Edit Surface
Surface ja Paste Surface. Valin nüüd Road FG ja vajutan OK. Nüüd nendes kohtades, kus mul on siis sõidutee, panen tähele, et selles osas on minu kontuurjooned asendatud korrektsete kontuurjoontega, et esitada see läbi tegeliku sõidutee kõrgus. Kordan samasid samme, valin uuesti pinnaobjekti, Edit Surface, Paste Surface ja valin nüüd Bond. OK. Panen tähele, et nüüd minu tiigi juures kuvatakse ka kontuurjooned. Valin uuesti selle sama pinnaobjekti, võtan Edit Surface ja Paste Surface. Võtan nüüd Lots Interior. OK. Panen tähele, et nüüd ka minu siseala gruntidel on kontuurjooned jällegi. Samas on minu tiigiobjekt üle kirjutatud vale infoga. Selle parandamiseks on mul endiselt minu pinnaobjekt valitud ja klikin riba peal Surface Properties. Kuvatakse Surface Properties dialoog. Paanil Definition valin rea Add Surface Lots Interior ning vajutan noole klahvile, et see tõsta bond pinnaobjektist kõrgemale. Vajutan OK ja seejärel klikin Rebuild the Surface. Nüüd näen ma ühtlasi nii gruntide õigeid kontuurjooni kui ka tiigi õigeid kontuurjooni. Sellega demonstreeriski pinnaobjektide kleepimise järjekorra olulisust. Valin uuesti Edit Surface, Paste Surface ja nüüd nimekirjast Lot Daylight. OK. Nüüd kuvatakse mulle kontuurid ka gruntide 73 ja 76 vahel. Ja selle läbi olengi saanud ühe tervik pinnamudeli. Seega me vaatasime üksikute pinnaobjektide kleepimist ühte tervik pinnaobjekti ja need alam pinnaobjektid olid siis veel kord järgmised. Kõigepealt Lots Exterior. Tegemist on siis pinnaobjektiga, mis kaasab kõiki krunte välisperimeetril välja arvatud siis sisemiste kruntide planeeringud. Lots Interior. Selle pinnaobjektiga on kujundatud sisemiste kruntide maapind. Pond. Sellega on kujundatud tiigi alas olev pinnaobjekt. Road FG, see pinnaobjekt, on loodud sõidutee korridor mudelist, mis siis kattub selle halli osaga siin. Lot Daylight, see pinnaobjekt käsitleb piirkonda, mis jääb gruntide 73 ja 76 vahele. Kõik kokku me saame tervik pinnaobjekti, kus on arvestatud siis kõikide alampinnaobjektide kontuuridega. Järgnevalt puudutame taas disainitud pinnaobjektide analüüse. Nagu arvata võib, siis AutoCAD Civil 3D-s pakub üks pinnaobjekt, märks rohkem kui lihtsalt kontuurjoonte esitust. Üheks võimaluseks on kasutada pinnaobjekti analüüsi töövahendeid. Need analüüsi töövahendid ma leian Surface Properties dialogist Analysis paani ja hüpikust Analysis type. Analüüsi tulemusena ma näen graafilist esitust, kas siis näiteks varjutatud kujul või noolte kujul, kontuurjoontena või 3D pindadena. Analüüside läbiviimine on põhimõtteliselt kahe etapiline. Esmalt tuleb paika panna analüüsi seaded ja ka piirid. Seeläbi me veel ei loo mitte midagi nähtavat, kui me paneme paika andmestiku, mida kasutatakse graafilise väljundi loomisel. Selleks, et me näeksime ka graafiliselt midagi, peame pinnaobjektile rakendama stiili ja see stiil toob esile ka analüüsi komponendi. Teeme selle kohta ka ühe lihtsa näite. Klikin Open ja valin Analyzing Surfaces Open. Tegemist on põhimõtteliselt eelneva faili jätkuga, kus on siis mul olemas juba see lõpppinnaobjekt, valin selle mõnest sinisest punasest kontuurjoonest ja seejärel riba peal Surface Properties. Paanil Analysis ma valin Analysis Type Slopes sektsioonis Ranges, siiast on väärtuse 4. Seejärel klikin nupul, mis on allapoole suunatud nool Run Analysis. Alumises sektsioonis kuvatakse mulle 4 erinevat piirkonda. Redigeerin neid, ehk siis muudan nad veidi ümaramaks 0-st 2-ni, 2-st 10-ni, 10-st 34-ni, viimane väärtus jääb paika ja siia siis ka 34. Värvitoonid muudan ka ära, klikin vastaval värvikastil. Esimene arvulise väärtusena 2, teine 3, kolmas 30 ja neljas 1. Liigun seejärel Information paanile ja valin stiilina Slope Banding 2D. Vajutan OK ning seejärel ka Escape, et pinnaobjekti valik tühistada. Mulle kuvatakse nüüd visuaalne esitus pinnal olevatest kalletest. Üsna tasased alad on siis kollased kaldega 0-2, keskpärased on rohelised kaldevahemikus 2-10, oranžid on siis järsemad 10-34 ja kõige järsemad osad on siis punasega rohkem kui 34. Ma valin seejärel pinnaobjekti ühe värvitud aladest, teen parema klõpsu, display order ja send to back.
Seeläbi saan ma väga lihtsalt esile tõsta tunnusjooned ja ka muud joonise graafilised objektid ja need ei jää enam mul värvianalüüsi taha peitu. Vajutan Escape klahvi, et objektide valik tühistada. Ülal paremas vaateaknas ma valin krundi 70 tunnusjoone ja riba peal Edit Elevations valin töövahendi Raise Lower. Käsu real küsitakse Specify Elevation Difference, sisestan siia miinus 1.524 ja vajutan Enter ning peale mõningast pausi pinnaobjekt arvutatakse ümber ning ma näen, et tumepunane ala selle krundi ümbruses kaob. Samas krundi esiplaanil on endiselt värvitoon mul roheline, mis on sissesõidu tee jaoks paras. AutoCAD Civil 3D tarkvaras on ka mõned lihtsad, kuid geniaalsed hüdroloogia töövahendid. Need kannavad nimetust Water Drop ja Catchment ning nad on leitavad Analyze paanil Water Drop siis Flow Pass all ning Catchment siin samas sektsioonis. See Water Drop töövahend võimaldab mul leida teoreetilise rajajoone, mida siis järgib mingisse punkti maha sadanud vesi, lähtudes pinnakalletest. Selle kaudu on mul võimalik leida madalamaid punkte, kuhu siis see vesi võiks kokku koguneda. Samas catchment objekt loob minu poolt valitud punkti ümber perimeetri, milliselt alal siis sellesse punkti see vesi saab koguneda. Ka seda töövahendit on hea kasutada sademevee süsteemide disaini juures. Näiteks, kui suur peab olema restkae või sisselaske ava, selleks, et mingile kindlale pindala ühikule maha sadanud vesi ja sellelt tekkiv äravool ka suudaks sademevee süsteemi jõuda ilma liigsete uputusaladete. Teeme selle kohta ka näite. Ma klikin Open ja valin Using Hydrology Tools Open. Selles joonises on tunnusjoone kiht välja lülitatud. Lisaks on mul siin ka pinnaobjekt nimetusega EGFG Composite ja see pinnaobjekt on saadud läbi EG ja FG Final kombineerimisel. Ja selle pinnaobjekti eesmärk on võimaldada läbi viia analüüsi, mis siis kaasab terviklikult projekti. Ma liigun riba peal Analyze paanile ja seejärel Flow Pass ning Water Drop. Palutakse valida pinnaobjekt ja juhul kui ma vajutan Enter, siis ma saan seda teha läbi nimekirja. Valin nimekirjast EGFG Composite ja vajutan OK. Kuvatakse dialog Water Drop, klikin selles dialoogis OK. Vasakus joonise vaateaknas keskendun krundile 29 ja ma klikin punktis, mis jääb sõidutee serva poole. Panen tähele, et mulle kuvatakse üks sinine joon, mis siis esitab võimaliku voolusuuna krundilt tee servas olevasse kraavi. Panen tähele, et see joon nii-öelda peatub punkti 0+0.90 ligiduses. Seda joont ma näen ka isomeetrilises vaates. Mul on endiselt punkti valik aktiivne ja keskendun taas vasakule vaateaknale, aga nüüd krundi 23 juurde. Ma klikin selle krundi 23 alumises parempoolses servas ja ma näen, et siia punkti valgub vesi liigub nüüd kraavi kaudu Madison Lane sõidude servas ja see peatub umbes positsioonil 0+220. Vajutan Escape klahvi, et käsk lõpetada, uuesti Analyze paanil valin Catchments ning seejärel Create Catchment from Surface. Mul palutakse märkida nüüd äravoolupunkt, Discharge Point ja kasutades objekti valiku filtrina Shift parem klõps ning Center, ma valin viimati välja joonestatud sinise voolujoone lõpus oleval punase ringjoone keskpunktis ning mulle kuvatakse seejärel Create Catchment from Surface. Valin Surface sektsioonis EGFG Composite ning vajutan OK. Seejärel ma näen, et mulle kuvatakse sinine perimeetri joon, mis siis piiritleb minu valgala. Sellele alale valgub vesi jõuab minu poolt määratud punkti. Vajutan Escape, et töövahend lõpetada. Varasemates videotes me oleme rääkinud ka vertikaal planeerimisest ja seda siis läbi profiilide loomise. Profiile me tegime kaasates ka telgjooni ning pinnaobjekte. Meil on võimalik profiile luua ka olemasolevate objektide baasil ja selleks me kasutame töövahendi Quick Profile. Quick Profile töövahendi idee seisneb selles, et ta loob ajutise profiili, piki mingit joont või kaart või polujoon või miks mitte ka prundijoon, mõõdistusjoon, mingi punktide valikugrupi baasil või tunnusjoone kaudu. Kui ma olen rajajoone maha märkinud, siis dialoogis saan ma valida ka pinnaobjekti, mida soovin lasta kuvada enda profiili vaat. Ja juhul kui ma peaks redigeerima objekti, mille kaudu ma defineerin profiili rajajoont,
siis ka profiili vaade uueneb automaatselt. Tegemist on seetõttu lihtsa ja efektiivse töövahendiga, et näha läbilõikeid erinevatest asukohtadest. Nii nagu ka nimetus Quick Profile, nii ka selle olemus. See on ajutine ja need kaotatakse, kui ma näiteks joonise salvestan. Nii öelda kiire profiili tegemiseks me teeme ka ühe näite. Klikin Open ja valin faili Using a Quick Profile Open. Peale projekti avanemist ma näen, et mul on vasakpoolses vaateaknas üks punane joon ja see läbib siis ka olemasolevat tiiki. Ma liigun seejärel Analyze paanile ja valin Quick Profile töövahendi. Käsureal palutakse mul valida Object Select Object ja ma valingi selle punase joone. Kuvatakse dialog Create Quick Profiles. Kontrollin, et Select All Surfaces oleks valimata ja seejärel valin EG ja FG Final. FG Final osas ma valin profiilina Design Profile. Ma ütlen OK. Ka selles dialoogis OK. Ja nüüd parempoolses vaateaknas, siin on ette valmistatud tühi ala, ma klikin lihtsalt all vasakus nurgas. Mulle kuvatakse profiili vaade, kus on siis näha olemasolev maapinna joon punasega ja uus musta joonena. Ma peaksin suutma eristada neid asukohtasid, kus on mul sõidutee ning kus on tiik. Ma valin seejärel pealt vaates selle punase joone, et näha objekti punkte ja nihutan seda näiteks teise asukohta. Ma peaksin tähele panema, et minu Quick Profile vaade samuti muutub, et arvestada uute tingimustega. Vajutan Escape, et olemasolevate objektide valik tühistada. Ma keskendun nüüd kruntide 68 kuni 70 juurde, suurendan veidi seda, nii et ma näeksin nende tagumises servas olevat rohelist tunnusjoont. Riva peal klikin uuesti Quick Profile, minu käest küsitakse taas objekti, valin selle rohelise tunnusjoone, kuvatakse jälle Create Quick Profiles dialog, valin dialogis EG linnukesega, veendun, et Draw 3D Entity Profile oleks linnukesega märgitud ning stiilina oleks valitud Design Profile. Vajutan OK ja ma klikin ülemises paremas vaateaknas olemasolevast profiili vaatest veidi paremal pool. Profiili vaade kuvab mul punase joonena jällegi olemasoleva maapinna ning tunnusjoone profiili joone mustana. Paneme tähele, kuidas siis see tunnusjoon järgib maapinna joon. Välja arvatud alguses ja lõpus, kus see tunnusjoon seotakse ära lõppmaapinna mudeliga. Järgnevalt vaatame, kuidas arvutada mullatööde mahtusi. Kui rääkida planeerimisest, siis olemasoleva maapinna nihutamine ongi üks kallimaid tegevusi. Seega igasuguse kujundamise juures on oluline, et sa saaksid vastata küsimusele, kui palju maapinda tuleb teisaldada, kui palju pinnast on vaja juurde tuua või siis eemale viia. Seega mida vähem pinnase töid, seda odavam just kui võiks olla meie projekti elluviimine. Pinnase tööde juures räägime kahest erinevast terminist. Ühelt poolt siis täitmine ja teiselt poolt eemaldamine. Seega, kui ekskavaator võtab näiteks olemasoleval maa-alal kopatäie pinda, siis tegemist on pinna eemaldamisega ja kui see pinnas transporditakse mõnda teise punkti, siis see on täitmine. Kui me räägime suuremast planeeringust, siis meie eesmärk just kui on võimalikult palju pinnast taas kasutada. Ehk siis kui me kuskilt vajame pinnast eemaldada, siis ehk õnnestub seda sama kasutada mõnes teise punktis täitmisena. Seega disainerina ongi meie eesmärk tagada bilants pinnase eemalduse ja täitmise vahel. Pinnase mahtude arvutamiseks on AutoCAD Civil 3D-s erinevaid töövahend, kuid siin me vaatame nendest ühte, mis kannab nimetust Volumes Dashboard. Selle töövahendi ma leian jällegi riba pealt Analyze ja Volumes Dashboard. Kuvatakse panoraama palett paaniga Volume Dashboard. Teeme selle kohta ka näite, klikin Open, valin Calculating Volumes, Open, liigun seejärel riba peale, paan Analyze ja klikin Volumes Dashboard. Avaneval palettil panoraama ma klikin ülal nupul Create New Volume Surface ja seejärel annan nimetusena Name Earth Work, stiilina valin No Display, OK, seejärel Paste Surface valin EG, OK, Comparison Surface valin FG Final, OK ja vajutan OK. Mulle kuvatakse Cut and Fill tulemusena siis, kui palju on vaja maapinda eemaldada ja kui palju täita. Ma olen tähele, et minu projekt ei ole nii öelda balansis. Teisisõnu, mul on vaja oluliselt rohkem arenduspiirkonda
pinnast juurde tuua, sest fill on märksa suurem kui cut. Mul on võimalik sestap disaini redigeerida, et saavutaksin parema bilansi. Saaksin seda teha näiteks profiilide allapoole laskmisega. Ma valin earthwork rea ja seejärel klikin nupul add bounded volume. Käsu real mulle kuvatakse select bounding object ja ma valin krundi 1 sildi. Kui ma teen earthwork ristist lahti, siis ma näen nüüd väljavõtteid üksikute kruntide tasandil. Võiksin korrata seda sama tegevust add bounded volume krundi 2 osas ja veel kord ka krundi 3 osas. Ma nimetan ümber earthwork 1 kui lot 1, earthwork.2 kui lot 2 ja earthwork.3 kui lot 3. Ma valin linnukestega ka need üksikud krundid lot 1, 2 ja 3 ning seejärel klikin nupul generate cut fill report. Browser avaneb ja mulle näidatakse raportit, mis siis esitab pinnasetööde vajalikkust üle terve arenduse ja üksikute kruntide juures. Teen browseri akna väikeseks. Nüüd lisaks sellele volume dashboard töövahendile, nagu sai mainida, on AutoCAD Civil 3D-s veel teisigi töövahendeid, mis võimaldavad läbi viia mahtude analüüsi. Näiteks on mul võimalik luua uus pinnaobjekt Create Surface ja tüübina Type ma valin Thin Volume Surface. Selliselt loodud pinnaobjekt võimaldab mul vaadata statistikat läbi Surface Properties dialoogi. Hetkel lähen kantseliga siit välja. Lisaks on mul olemas ka töövahendid Creating Volume Tools. Ka nende kaudu ma saan kuvada bilantsi, kuid neid töövahendeid saab kasutada ka disaini redigeerimiseks ja bilantsi muutmiseks automaatselt. Ja lisaks on ka veel Quantity Takeoff Criteria. Selle töövahendi juures me loome lõike kaupa mahu arvutused ja seda siis kaasates sample line jooni. See meetod on sestap seotud koridor mudeliga ja mõeldud rohkem tee-ehitusprojektide tarvis. Nii nagu ka varasemates videotes, üks asi on disain, teine asi on disaini annoteerimine ning ka siltide lisamine. Sestap me liigumegi ka selles videos pinnaobjektide sildistamise juurde. Ühelt poolt me oleme neid töövahendid, mida me ka hetkel osad kasutame, vaadanud varasemates videotes. Sestap tuletame meelde. Avan joonise Open Labeling Design Surfaces Open. Ülemine parempoolne vaateaken on keskendunud kruntide 1, 2, 3 juurde ja see on ka koht, kuhu ma siis lisan mõned sildid, mis esitavad kontuurjoonte kõrgusmärke, kaldeid ning üksikuid kõrgusmärke. Liigun riba peal Annotate paanile ja valin Add Labels. Dialoogis Add Labels valin Feature, Surface, Label Type, valin Contour, Multiple ja klikin seejärel Add nupul. Kui mul nüüd küsitakse pinnaobjekti, siis ma võin selle valida ühest punasest või sinisest kontuurjoonest. Seejärel palutakse mul valida esimene punkt, suurendan veidi krundi 2 juurde, valin krundi esiserval ühe punkti kõigepealt vahetult enne kontuurjooni ja seejärel teise punkti vahetult peale kontuurjooni. Mulle kuvatakse kontuurjoonte kõrgusmärgid. Uuesti Add Labels dialoogi ja valin nüüd Contour Single, klikin Add. Palutakse valida jälle pinnaobjekt, valin sellest punasest kontuurjoonest vastava pinnaobjekti. Seejärel palutakse valida juba kontuurjoon. Nüüd ma valin mitu erinevat kontuurjoont sõidude Jordan Code peal. Jällegi kuvatakse kõrgusmärgid. Uuesti Add Labels dialoogi ja valin Label Type, nüüd Slope, klikin Add. Mul palutakse valida jällegi pinnaobjekt, valin selle punasest kontuurjoonest. Seejärel ma näen, et käsureal on võimalus valida alamsätete vahel One Point ja Two Point. Hetkel vajutan Enter, et nõustuda One Point valikuga. Seejärel klikin krundi 2 eesmise ala keskpunktis. Ma panen tähele, et kuvatav silt ütleb mulle, et siin on tegemist suurema kaldega kui lubatud. Lubatud on 10%. Seda me redigeerime selle näite lõpus. Seejärel Add Labels dialoogis valin Label Type ja Spot Elevation. Vajutan Add ja seejärel kasutades Shift ja parem klõps filtrina Endpoint valin ehitusala nurgapunktid. Kõik 4 punkti. See läbi ma näen kõrgusmärki nendes punktides. Vajutan Escape klahvi, et käsk lõpetada. Seejärel valin ehitusala tunnusjoone, selle sinise tunnusjoone. Riba peal Edit Elevations, klikin nupul Raise Lower. Seejärel küsitakse minu käest kõrguste erinevust. Panen miinus 0.691 ja Enter ning peale pinnaobjekti uuesti loomist uuendatakse ka kõik sildid ning ma peaks nägema, et minu kalle jääb nüüd lubatud vahemikku ehk siis alla 10%.
Ja ongi aeg see video kokku võtta. Video, kus me vaatasime, kuidas luua lõpppinna objekti. Vaatasime ka erinevaid analüüsi töövahendeid. Arvutasime muu hulgas siis pinnase tööde mahu ja kasutasime erinevaid viise disaini annoteerimiseks, sildistamiseks.